Hey. Jo hawwe wol in moardend tempo. Ja, miskien wol, dêr hawwe we sels hawwe we gjin weet fan. It is, ja, sa is it altyd gien. Oanpote? Ja, trochrinne. En fan de iene nei de oare. No Willem, wat sille we foar dy dwaan? No, blomkoal. Ja. Wolst in bytsje grutter? Ja, in bytsje grutter. En spinazie der ek by hjoed. Bisto wol leafhawwer fan? Ben ik gek op no? Appeltsje foar Doutzen, mar dat is Doutzen net tocht ik. Ja, helemaal goed. Doutzen, hawwe we it goed dien? Hè? Moai. Foar de oare famkes thús, kin it better. No, oant nije wike. Bedankt, doei. No, ik yt alle griente wol, mar in berch fruit yt ik net, hear. Mar wol ris even, ik snip wol even wat fan de kar ôf. No, jim sjogge wol, hjir hinget in tas even oan de doar. Mei in beurs en in boadskippelistje. Ja, en sa hawwe we dat even ôfpraten en dan lost it dan ek wer op. Dit is in wurk, dizze mefrou. Hè, nou, dan, Hey, dan giet it ferkeard. Goeie. Wat sille we even doen? draaien wat appels. Ja. En ja, wat moet je nog meer? Is dit foar hun? Is dit foar hun? Ja, foar Erik. Ja. Ik set tafel even by dy del. Oké. Okay. Hy bringt it by jo thús. Ja, sjoch, want ik wurkje hjir en ik bestel hjir wat en thús wat, sjoch. Dat is hartstikke handich. En dan giet de aanst mar nei my thús en dan set er it dêr wer even del. No? De klanten rekkenje op my en wy rekkenje op de klanten. En dêr hawwe wy fansels altyd it fan hawwe moatten. Tegearre mei jo sjen hoefolle prei sille we noch. De prei hoor. Dat tocht ik. Prei, prei foar twa persoanen. Ja, no. Kin net mis hoor. As se my te syn nocht. Dat is duidlik. Dogge jo altyd boadskippen hjir? No, wat de grienteboer betreft al, ja. En hat hy ek in hoop? Tink it wol, want oars hold er net by om. Hat moai wat opsparre, tocht ik. Hè? Ik bedoelde eigentlik griente. Oh. No ja, ik. Jo sjogge it, hè? Ja. No jongen. Kijk eens even. 1774. Nou, mar wer in moaie dei. Doei. No, dat tocht ik noch itselde, bedankt. Oant sjen. De groet oan Grietje. Ja, kom klear. Hoi. Oant sjen mar wer. Wolst dy earpels ek mei? Oh ja, Want oars dan binne we aanst wer earst in Meluwe. Ja, hjir hek ha ik noch, wat ik hâld op. Nee, noch langer. Oh. Ja, se binne wat betiid kommen, mar ja, dat wit ik ek net. Ik ha it sels net regele. No. Bedankt, oant sjen. Ja. We gaan wer ferder. Hoe âld binne jo? 59. Moaie leeftyd om dermei op te hâlden. Ja. Ja. Mar dan, sjoch, jim binne betiid, dus dan wurdt it 60. Dan heart it even oars. Ja, dan heart it hiel oars. Nee, jongen, dat makket niks út. Ja. Ik zie derby hangen. Goeie. Hoi. Wat binne jo oan it dwaan? Ik draai de paaltjes omhoog. Zodat de mensen er niet meer door kunnen. Aha. Ja. Vind je dat leuk? Nee. Oh. Nee. Nou, het is niet erg om te doen, maar het is natuurlijk geen topbaan. Nee. Nee. Maar je bent er even uit. Maar het is ook wel gezellig hoor. Je praat wat met mensen. Oké. Die er langskomen. Oké. Dus het is ook wel, het heeft wel wat. Hey, eer ik nog voor een cursus geweest? Of? Ja, een hele zware. 3 maanden intensief. Nee hoor, nee. Nee. Nee, ik mocht zo beginnen. Ze hadden wel hun twijfels of ik het wel zou kunnen, omdat Ja? het vrij zwaar is. Oké. Maar ik kan het wel. En hoe ben je hierbij gekomen? Via internet, stond een vacaturetje op internet bij start. Ik denk, nou, even bellen. Ja. En er was nog één in de race. Oh. Maar die kon niet komen, want er lag sneeuw. Ah. Ja. Maar ja, hier moet je natuurlijk ook één in de sneeuw. Ja. Dus dat was mijn geluk. Hoppakee. Hoppata. Hebbes. Ja. Ja. Dan zit ik met mevrouw Mijn zit nou jou te zien. Ja, dat is een bekende. Oh, dat is zo. Brenda. Mijn oude buurvrouw. Oké. Kom ik regelmatig tegen hier. Even kletsen, dat zei ik dus net. Ja, precies. Die stond even te wachten op een praatje van mij. Ja, precies. Dus ze kennen we allemaal, joh. Nee, dat valt tegen mij. Het is gezellig. Je komt wat mensen tegen en heel veel mensen staan versteld van, hoe gaat het niet automatisch? Nee, Heel inderdaad. veel mensen denken dat het automatisch gaat met de knop, druk op de knop en Ja. Maar die, vooral vakantiegangers straks in de zomer. En die zien mij dan draaien en die denken van, oh, dus ze maken foto's en... Ja? Ja, joh. Je bent een toeristische trekpleister? Ja, joh. Ja. Ja, ze komen speciaal voor mij naar Oosterwolde. Ja. Helemaal goed. Nou.